Benda, kamu tega ninggalin papa. Udah Pak Edi, gue tangisin mulu. Yang nangis malu nangis ya udah. Udah lah, Mi. Emang dia harus udah pergi. Diikhlaskan saja begitu, Mi. Iya, ya ikhlas. Ini penyemangat hidupku, Pak, Pak De. Iya. Iya, aku mengerti gitu, Mi. Iya, udah harus dia pergi biarin aja, tenangin aja udah. Ikhlasin, ikhlasin, Min. Biar ikhlas. Aku kirain makam siapa. Gak taunya kuburan musang. Ini beneran, Min. Tidak dibacakan Yasin. Kagak usah Pak De. Doa yang tadi mah udah cukup. Iya. Ntar paling-paling tak tambahin pakai puisi-puisi saya Pak De. Musang pakai puisi bagaimana sih? Dia ngerti puisi. Biarin saja, Kong. Si Kimin kan pujangga begitu, Kong. Iya sih emang ya. Aku kata om di kebo aja, Min. Ah, iyalah kebo. Ya biar dua biji ketiga kayak taruh sini, ntar buat ikan gua buat macul. Agak, Ya ntar baru bisa dijual, dipotong. agak sama kopinya musang. Ya jadi keingetan Brenda, Pak. Iya dia nangis lagi. Udah. Aduh. Bener penyayang ya. Iya. Brenda, kamu di sana yang tenang ya nak ya. Itu Brenda laki atau perempuan begitu, Min? Ini cowok anu Pak De. Oh, kok namanya kayak cewek? Ini waktu saya beli kan jadi nggak kelihatan itunya. Jadi titiknya itu kecil banget. Tak kirain itu cowok, cewek gitu, nggak taunya cowok. Oh begitu. Oh iya Pak, itu kalau si Jeblar kalau bikin batu nisan sampai berapa ya Pak? Ya, tergantung. Ada yang mahal, ada yang murah. Ini mau rencana mau tak bikinin itu Pak De, batu nisan gitu loh. Kalau pakai granit agak mahal, kalau keramik murah. Kalau keramik murah? Murah. Oh iya. Kalau granit mahal, terus ada lagi marmer mahalan lagi. Oh, rencana mau pakai marpan yang nomor 1, Pak, saya. Ah, itu mau ada 800-an itu. Oh iya. Mau tak sini, mau tak pasangin nisan, sama tak tulisin nama Brenda gitu. Oh, begitu. Iya. Biar tidak hilang begitu ya. Iya, Pak De. Benar-benar penyayang binatang kamu ini. Oh iya, kalau sudah aku permisi duluan ya. Mau kemana sih, Pak De? Buru-buru. Bukan begitu, Min. Ada orang yang mau beli burung saya begitu, Min. Ayo ngomong-ngomong, lagu aku bagaimana, Min? Oh, itu udah mendekati final tuh, Pak De. Iya, Kemarin kan kendalanya kan tahu sendiri Brenda sakit. Jadi saya nggak konsen ke situ, Pak De. Iya. Tapi udah mendekati dah. Tapi udah dikasih musik begitu, Min. Udah tinggal chat, udah selesai itu, udah bisa Oh, iya. diedarkan itu lagu. Iya. Musiknya aja tak bikin kuplu. Ih, koplo, Min. Iya. Mantap deh pokoknya. Tendangannya tuh tak dangdut, tak dangdut, tak dangdut. Itu kayak palapa pokoknya. Aku jadi penasaran begitu. Iya, udah mendekati lah, Pak De, ntar lagi lah, ntar kapan-kapan saya main ke rumah. Oh, iya. Tak bawain kopiannya nanti. Iya. Jangan lupa ya. Iya, Bang. Bahaya banget lo, kalau saya ngabal-ngabalin gue, lo pelit banget lo. Nanti suatu saat ada saatnya, ada waktunya, Bapak tak ajak. Kapan? Kamu belum ada waktunya. Gitu. Sekarang gini dah, sepatu gue bayarin no. Sepatu yang mana? Itu nggak Adidas yang beli gope. Emang kenapa dijual, Pak? Ininya taruh di lemari, yang kiri bolong makan tikus. Orang bolong malah dijual. Ibu jual 600 deh tuh. Gimana ceritanya sih? Sepatu beli 500, mau dijual 600. Sepatu bolong lagi. Belum dipakai itu. Ya iya, masa rock and roll suruh pakai sepatu bolong. Tadi ketahuin penonton, Pak. Suwe buat gue itu tikus, sepatu gue dibolongin dah. Jadi lu nggak mau nih? Enggak ah. Sepatu bolong suruh beli. Jadi Pak De kali, Pak De. Mau beli? Oh, aku buat apa, Kong? 5,5 dah saya jual. Aku nggak biasa pakai sepatu gitu, Kong. Aku biasanya pakai sandal begitu. Oh, bagaimana? Ya udah simpan saja, Kong, di lemari begitu. Ya. Ya sudah, aku pulang duluan ya. Ya, Pak De. Oh iya, Pak De. Iya. Nanti masalah lagu saya main ke rumah dah. Gampang kalau udah jadi. Iya. Ya. Ya, Kong. Ya, Kong. Iya. Iya, Pak De, gope dah saya jual loh. Lah modalnya bayarin. Enggak, Kong. Enggak biasa pakai sepatu aku, Kong. Ah, payah dah, payah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua aja dah, bayar no, bayar 4,5 gua jual. Bagian gua rugi gocap. Enggak. Pak, itu makanya tikusnya dicari. Kalau ketemu tuh gede gitu kepalanya. Gua cari, ngumpet di mana tuh dia nggak ketemu gua cari. Itu sepatu yang udah beli di mall tuh ya? Iya. Udah, taruh aja buat kenang-kenangan. Payah, payah. Nah. Nelpon siapa sih emang? Nelpon istri saya di kampung. Kangen kali ya? Iya, kangen. Bentar motor ya. Iya. Halo, Neng. Assalamualaikum. Apa kabar? Alhamdulillah. Aduh, si Neng pakai nangis segala. Ya, ilah udah kayak Kaisa dan Laela. Jangan nangis atuh. Kalau si Neng nangis tuh, Aa di sini terbawa suasana gitu. Cengeng. Iya. Ya. Dia menangis. Nangis? Iya. Oh, yaudah lanjutin. Bukan kalau dia menangis, saya jadi ikut terharu gitu, Kang Teor. Oh, iya. Ya, halo Neng. Loh, kok terputus? Aduh. Kenapa, Kang? Ini tidak dijawab, terputus malah. Ya, habis kali pulsanya. Iya. Mengisi yang berapa duit? Saya ngisi cuma 5.000 gitu, Kang Teor. Ya pantas, ngisi yang 5.000 mah. Aduh, iya mah tanggung. Iya Mang Teor. Iya. Saya minta tolong ya sama Mang Teor. Tunggu kotak saya di sini. Saya mau beli pulsa. Ya, iya. Gitu ke atas. Beli pulsanya jangan yang sedikit apa, biar banyakan. Iya, mungkin yang 10.000 saja gitu. 100.000. Aduh, 100.000 mah uang saya belum cukup gitu, Kang Teor. Ya udah sono kalau mau beli pulsa mah. Ya sudah, saya ke situ dulu ya. Iya, iya. Udah kayak sapam ini nungguin kotak. Kang, ntar langsung ke gubuk aja ya. Kotak saya bawa ke gubuk deh. Iya. Mau nyobain jadi tukang sol sepatu ah. Sepatu, sepatu somplak ka dieu kan. Sepatu butut, buang-buangin. Jakarta, Depok, Cikarang, ke Arab juga boleh. Pulang pergi, ayo. Itu Teyor kok jadi alih profesi jadi tukang sol sih? Ada-ada baik itu sih Teyor. Gimana Auden? Sebelah kanan. Dengar suara saya? Kurang kenceng. Depan. Kurang kenceng suaranya. Oke, sebelah kiri. Gimana penonton? Oke. Blangwir, tambah air, masuk. Penonton, Masya Allah. Oke, ya terobos aja itu. Yang tukang sol itu, aduh. Ya, terus. Terobos aja itu yang tukang sol itu. Nggak usah ada kasihan tuh. Mukanya dimelas-melasin, dah biarin. Terobos aja itu. Yang tukang sol. Ya, terus maju. Ya, oke. Nggak sia-sianya saya latihan terus kayak begini nih. Pak Kumis, sepatu ada yang rusak. Ora. Nah, lu gua liatin dari jauh, segala belangber langsung nabrak gua. Tuh, Kang Rusuk mana yo? Ono lagi beli pulsa dia, kehabisan pulsa tadi. Lalu Raffi Ahmad dari mana itu? Oh, dari nyekar. Nyekar? Iya. Nyekar saudara lu, men? Bukan. Musang, Yor. Musang? Iya. Musang yang gede itu? Iya, si Brenda yang tiap hari kemana-mana bawa gitu. Lah ninggal ngapa itu? Sesek napas. Sesek napas? Kegedean badan. Lah, musang mah gampang, men. Ntar gua mau beli lagi gede jadi banyak musang mah. Iya, ini rencana juga mau nyari lagi nih. Gua numpang nguburin Brenda di ujung sono no. Iya, nggak apa-apa sono. Itu rencana mau tak bikinin batu nisan tuh, Yor. Dari marmer itu, Yor. Kalian dong beliin hebel. Mau buat apa, Yor? Bikin ini supaya jadi gedong dari 3 lantai mah gitu, Min. Nah, itu mah bisa-bisa lu, Yor. Lu kagak kemari-mari sibuk saw ya? Bukan so, Yor. Itu kan gue lagi nyiptain lagu-lagu yang duet itu, yang temannya si Boim itu. Iya. Ini malah ada-ada aja nih si Bella sakit. Jadi saya jadi nggak konsen gitu loh, Yor. Dikirain gua dulu sibuk saw. Kagak, itu baru nyiptain dikit-dikit lagu yang duet gitu, Yor. Biar agak ramai gitu loh. Iya. Bukan begitu. Kang Rungsep nanyain, Baba juga nanyain. Baba nu sepatunya dari baru sampai ini kagak dipakai-pakai, nungguin elu yang diajak saw. Apaan? Sepatunya mau dijual sama gua. Mau dijual? Iya. Lah emang apa? Tahu itu, katanya punya 500, jual sama gua 600. Gak taunya apa, sepatunya bolong, coba bayangin itu. Pada bolong? Iya, tuh taruh di lemari. Tahu tuh digelitin tikus nyinying kali ya? Bisa jadi. No, Rungsep no datang no. Oh iya, ntar gak ketemu lu, men. Girang dia. Pas ngikut lu tuh popularitasnya anu naik. Siapa dulu dong? Ingin superstar gitu loh. Di perapatan. Wah, banyak yang bincangin kata dia. Banyak yang ngobrolin dia? Iya. Oh iya, sebelah kiri, oke. Gimana? Kanan, oke. Depan, oke. Udah jangan kayak orang gila apa, Min? Latihan, Yor. Besok kan ada show yang gede, jadi saya udah nggak grogi gitu, Yor. Kebenaran ada si Om Kumis. Pucuk cinta ulang pun tiba. Dari mana, Kang? Habis isi pulsa saya. Oh. Kang, duduk, Kang. Iya. Duduk. Sehat, Kang? Alhamdulillah. Ada pulsa? Sudah diisi di sana. Terus saya langsung telepon saja. Masih nangis itu? Tidak menangis. Cuma saya bilang doain saya saja, atuh Neng. Gitu. Iya. Cuma saya isinya yang 25.000, Mas Yor. Ya kurang. Habis kalau mahal-mahal nanti saya tidak makan gitu, Kang Yor. Iya ya. Iya. Waduh, sekarang punya HP, Kang. Iya, boleh diberi sama Bapak Ngkong gitu. Syukur bisa komunikasi. Iya, gitu. Betul. Pas banget ya si Om datang ke sini. Emang kenapa, Kang, nyari-nyari saya? Tuh, men, gue bilang nggak apa tadi sama lo. Setiap dia datang kemari kan nanyain lu mulu. Iya, betul. Gini Kang, saya kan sibuk Kang, jadi ngurusin ini, itu, Gitunya. Bikin lagu, nyiptain lagu, itu Kang. Tuh. Ih, mantap pisan atuh. Emang kenapa Kang? Nyari-nyari saya terus. Bukan. Kapan atuh saya diajak lagi main YouTube gitu? Ketagihan ya ikut YouTube saya ya? Iya, Pengen diajak lagi. Iya, soalnya di kampung ramai, banyak perbincangan tentang saya ada di YouTube gitu atuh Om. Gua ada ide nih, Or. Ide apa? Kang, saya ada ide Kang. Ide naon atuh? Akang anti api nggak kira-kira Kang? Ngapain nanya-nanyain orang anti api? Ini, Akang kan mau ikut YouTube saya kan? Mau kan? Mau atuh. Bisa ide saya mau bikin konten yang kebakar-kebakar gitu Kang. Itu yang kamu Kang Rungsep kebakar atau kerebus gitu loh Kang. Jangan gitu atuh. Nanti saya bukan main film malah masuk rumah sakit. Kan yang penting Akang ikut YouTube. Iya, tapi saya tidak mau ah kalau yang itu mah. Maksudnya biar viral, cepet viral gitu Kang. Viral sih viral. Ya. Emang menyiksa saya. Kalau Akang punya skill-skill kayak Jackie Chan tuh enggak Kang? Yang Ya. mana tuh? Contohnya yang lompat kali atau manjat kelapa atau terjun gitu kira-kira bisa nggak? Aduh, itu mah nggak bisa saya. Saya maunya yang seperti kemarin saja, yang penari latar gitu, yang kieu. Yang ngikut-ngikut kayak gitu? Iya. Mau cari apa Pak? Mereka kali. Enggak, masa kira mau bisa gitu lompat atau renang kayak gitu. Nggak bisa. Lompat saya. dari api gitu nggak bisa Kang? Nggak bisa saya. Kirain bisa. Ya kalau bisa ikut, kalau nggak bisa ya jadi nggak ikut ntar. Kalau skill menaklukkan binatang buas kira-kira bisa nggak Kang? Seperti apa itu Om? Ya contohnya banteng nih, atau mungkin saya bikin alur cerita nih ya anu Iya. Kang, saya naik perahu nih di Iya. sungai gede itu, berarti dikiterin tuh sama buaya. Nih, nanti Akang yang lompat di situ, yang naklukin buaya di situ, kira-kira bisa nggak gitu? Aduh, itu mah nggak berani saya. Ini ya skillnya mah terbatas ya mah. Iya. Lu lagi Min, dia memang dia nali latar pakai di acting yang bukan-bukan. Iya, saya kalau penari latar gitu mau. Bukan ya, saya kan nyarinya yang cepet-cepet viral gitu yo. Kira-kira mungkin Teyor nih buka punya skill makan bata atau makan batu gitu mah, itu yang tak cari-cari gitu ya maksudnya gitu. Wah, ogah yang begitu juga. Iya. Wah, actingnya acting membahayakan itu mah. Ada-ada aja sih Om. Bukan, kalau mau ya mau, kalau ya enggak. Kalau Akang mau nungguin ikut penari latar ya udah nunggu aja, nanti saya bikin baru lagu baru, baru Akang saya kabari dah. Oh gitu. Emang saya nyarinya yang cepet-cepet viral gitu Yor. Viral sih viral itu yang bahayain viral juga. Contohnya kepala tuh pakai batu, pakai apa gitu Yor. Maksudnya Teyor kalau mau. Agak sanggup dah gua mah yang gitu. Ah, lieur aing. Ya udah Yor, gua cabut dulu dah. Cabut kemana sih lu? Mau ke Jatinegara, Mau ngapain Jatinegara? Mau nyari musang buat gantinya si Brenda. Musangnya mati. Oh, anu gede kieu. Heeh. Ya Om, nanti kalau ada lagi kabari lagi gitu ya. Oke, tenang aja, siap. Nanti saya kabari ya, Kang ya. Kita gitu Yor, salam ya. Iya dah. Yuk. Hati-hati lu di jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang, belum pernah lihat action saya kan? Di panggung gede itu, Iya. yang 10 kali 10. Iya belum. Sebelah kanan bagaimana suara saya? Dengar nggak? Oke, sebelah depan. Oke, sebelah kiri. Gimana? Oke. Eh, mobil belang ke depan, ke depan. Oh, stop, stop, kasih parkir situ. Tabrak nih dua orang nih, tabrakin aja itu. Ah, dasar orang gila lo men lo. Aduh, Pak Bowo. Kenapa, Kang? Ini Pak Bowo nyuruh ngesol sepatu. Alhamdulillah. Disuruh ngesol lagi gitu. Super ya, Kang ya. Iya, Job mah. iya semenjak ada HP usaha saya jadi berjalan lancar gitu Kang Teor. Mantap itu namanya. Iya. Saya mau ke situ dulu ya. Oh, iya dah, Kang. Ini udah dipanggil suruh ke sana. Ya ada rezeki mah jangan ditolak. Iya. Buru paranin. Begitu aja ya. Oke dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang, Kang, sini dulu. Sini dulu. Ada apa ini manggil-manggil? Iya, Kong, ada apa sih, Kong? Sepatu saya kang 600. Kenapa dijual atuh, Kong? Ya, bisa dong, bolong. Bolong kenapa kok? Tikus paling gigitin tikus sebelah kiri. Aduh, kalau sepatu bolong bagaimana ngejual atuh kok? Iya. Cuma entah laku gitu kong. Besar tidak? Ya seukuran dia masuk. Duh, besar eta mah. Kumaha nya? Emang bisa ditambal apa Kang perawatan MacGyver? Aduh, itu bisa kong. Kalau sudah ditambal tuh kelihatannya jelek. Tidak sama dengan aslinya gitu. Bagaimana? Udah simpan saja satu itu om. Ya, ini 400. 400, aduh tidak bisa ah. Sama susah ngejualnya gitu. Bagaimana sih? Ya sudah, simpan saja itu di lemari 300, situ. 300 nggak laku kali ya? Aduh, susah tuh kong. Iya. Iya. Ya, Kang udah mau jalan lagi nih. Iya, mau ada job lagi kong. Oh, iya Ya dah. sudah, saya permisi dulu ya kong. Iya, iya, iya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, pan ikan habis ya? Habis tadi panik semua. Kan ntar beli Iya itu ada kagak racun tikus? Racun tikus. Iya. Bahkan itu ada mah. Lah, kagak ada sini mah. Buat apa sih emang? Racun tikus gua. Racun tikus. Kalau buat sepatu gua ya bolong. Jualin kan mas pelong kan? Jualan pelong. Iya. Lu sepatu bolong, jualan pelong lah gimana sih? Dia mau sebagai MC. Sekali dia mau. Sepatu yang boleh beli gope itu Iya. jadi bolong. Bolong. Ya. Pelong mau kali ah. Wah, jangan dah. Masa pimpinan suruh pakai sepatu bolong? Kali dia Gimana sih? mau. Kagak dah, dan jangan dah. Saya sering jualin sepatu. Belum pakai pisan itu baru. Taruh aja mendingan bu lemari buat kenang-kenangan. Ya. Mau sepatu. Sepatu coplak adieukeun. Woi, mau jalan sebelah sana no. Iya, Ada remnya nih. Mana sih gua tabrak nih. Eta ditimbul. Kamu dagang es ya? Iya, kalau jalan mah masing-masing, Kang. Kakak sebelah kanan, saya sebelah kiri. Kita kan di Indonesia, Kang. Ada aturannya. Ini gerobak, nggak ada remnya. Ntar kalau ketabrak gimana coba? Ele ditimbul teh aya perubahan aya nama kemarin dagang mie ayam, sekarang dagang cincau ya. Hebat pisan. Hebat gimana, Kang? Akang mah nggak tahu ceritanya. Timbul usahanya banyak ya. Aduh, hebat. Kemarin dagang mie ayam, sekarang dagang es cincau. Ini muter-muter kenapa, Kang? Mau beli enggak? Enggak, saya cuma takjub. Ditimbul teh usahanya banyak sekali. Itu sekarang mie ayam siapa yang pegang atuh, Bul? Udah berhenti. Oh, berhenti kenapa tuh, Bul? Banyak yang komplain, Kang. Oh, gitunya. Komplainnya kenapa tuh? Saya nggak tahu, Kang. Gara-gara apa saya nggak tahu. Oh, gitunya. Iya, banyak masalah dah mie ayam. Oh, iya. Jadi sekarang dagang ini saja. Iya, ini mau coba-coba nih jualan es. Oh iya, apa saja. Iya, Kalau siapa usaha. tahu laku gitu. Iya. Biarin lah, Kang. Musim hujan tetap tak ajar terus ini, Bang. Hebat kamu. Akang muter-muter terus mau jajan enggak? Enggak, saya cuma usaha mah apa saja. Gerobaknya bagus. Ini kamu bikin sendiri, Bu? Bukan, setoran. Oh, gitu ya. Iya. Sudah dapat banyak kamu dari pagi? Belum, Kang. Segelas juga belum. Nih masih banyak tuh. Iya. Masih utuh. Iya. Coba kayak ini nih. Kamu mau ke tempat RTR ya? Iya, rencana mau ke sana. Iya. Siapa tahu segelas dua gelas malah laku. Iya, coba saja ya. Begitu. Wih, ada simbol Yin dan Yang ya. Ini simbol dari Cina ya. Semoga kamu sukses gitu, Bu. Ya, Akang mau ngampung lagi ya? Iya, saya mau ngampung lagi. Ada panggilan gitu. Ya udah saya tak ke tempatnya Bang Teo dah. Iya. Semoga sukses ya, Bu ya. Iya kan? Ya, Bu. Ya. Assalamualaikum, Bu. Salam. Hujan, sore ini nggak hujan ya. Ya. Wait, stop. Sini banyak win, parkir sana, parkir sana. Parkir sana. Ya, sudah stop, ya, sip. Sini, stop. Bang, Bang. Seger, Bang. Waduh, pengusaha. Ngapa, Bang? Malu ah. Katanya lu jualan mie ayam. Iya, kemarin nggak berhenti. Emang apa lu berhenti? Banyak dikomplain. Banyak komplain. Iya bang, kemarin banyak komplain. Jualan mie ayam berapa minggu, Lim? 2 minggu. 2 minggu. Iya, Ya ini baru seminggu ini. Punya lu sendiri. Setoran bang. Setoran. Iya. Ketahuan musim hujan pakai jualannya es. Yang namanya usaha bang, apa baik lah, yang penting halal. Iya sih emang benernya mah. Ini dari pagi udah dapet banyak ini duitnya. Belum bang, belum satu pun juga belum ada yang beli. Nih lihat nih, si Uto tuh, ya kan? Iya. Ya, beliin bang ini bang, es saya bang. Gue lagi rada-rada ngebet ini kalau makan es. Boleh. Sekarang gini aja dah lo. Lu mending datang aja ke rumah sono udah. Ada ipar gua, ada adek gua lu lagi pada kumpul. Ah, yang bener. Iya, lu kesono lu tawarin. Hmm, Tenang aja bu lah sama gua mah. Ntar Siap. gua yang bayar gitu ya. Siap. Tapi bener bang, ada bang. Bener lagi pada kumpul. Ya bang. Ini segelas seribuan kan ya? Tega amat sih bang, 5.000 bang, ini segelas. 5.000. Iya. Ya udah lu mending datang aja ke sana mumpung ada ipar gua lagi pada kumpul noh sama anak-anaknya noh. Ini apa nggak bener nih es mah nggak mau. Kagak, nol ke rumah aja dah sana. Ya udah. Bilangin, ntar urusannya sama gua lo. Oh, siap Gitu bang. Ya bang, siap. Bang, bantuin bang, itu bang. Ada batunya tuh bang. Dah, oh. Ayo, putar, putar, putar. Oh, angkat bang, angkat bang. Angkat bang. Angkat sini bang. Ya, itu aja tuh putar. Saya ke sana bang ya. Ya. Aduh, sandalnya malah putus lagi bang. Ya ilah, Bul. Bul, sendal pakai putus. Ya, tuang es nasib amat ya. Susah banget ya, ini nggak tahu boy, ada orang buru-buru ya. Ya ampun, ya ampun. Ya, dia pakai diselipin. Yang penting kan gerobaknya jalan. Iya. Kan buru-buru empok biar nggak pergi. Ya udah, Udah, sono dulu. jalan dulu ya. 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 Ya, udah kayak manggil pampir lo. Ayo bang. Udah. Oh, thank you. Hai Hitam, apakah minggu ini kamu sudah minum darah? Oh, belum. Rupanya si Tero belum ada jodoh motong ayam. Iya. Het, het. Cet, cet, cet. Tadi di YouTube Jaka Sembung main jurus golok bagaimana ya? Cet, cet, cet. Maju kau musuh besarku. Cet. Jurus apa sih yang lu mainin? Kagak. Tadi gua habis nonton Jaka Sembung di YouTube, seru banget mas filmnya mas. Seru. Lu dari mana lu? Gua dari kebun situ. Dari sebelah no. Apaan sepi ini? Baru pulang tugas lo. Iya, gua dari pagi habis nganterin ibu PKK gua daripada pembelajaran masak memasak. Masak apa wae? Wah, pokoknya mantep mas, makanannya mah. Makanan Jepang-Jepang gitu mas. Kalau kata Kang Rusep mah lo makan besar itu. Iya, Pak. Kenapa lu kagak bawa bungkusin gua? Oh, jangan dah lu mah. Lu mah beda deh itu. Pokoknya nggak cocok makanannya. Gue juga nggak tahu udah makanan apa itu. Kalau gue udah biasa makan kayak gitu, makanan Jepang-Jepang gitu. Kalau lu makan belum pernah. Jangan dah, kafiran dah. Iya, makan Jepangnya nggak apa dulu. Sombong amat sih lu. Ya bukan begitu. Gue kan kagak ngerti gua namanya masakan Jepang apa namanya. Pulang tadi gue digegemin duit sama Bu Lurah. 200.000. Lah gede. Lah iya. Udah kalian aja dah gua beli paket. Lah kalau kagak ada paket tuh mas, kalau orang tetep mah repot kalau ada yang nelpon. Rangkop. Ya, sekalian aja dah gua mampir ke Silai. Gua bayar utang kemarin yang kurang 7.000. Akhirnya gua kasih aja seban itu. Ah kesel bener gua nelponin mulu cuman utang 7.000 doang. Ya berharga cariin. 7.000 juga bagi dia mah. Kalau siang malam nelpon. Udah gua kasih aja seban. Boleh aja beliin gua rokok. Rokok gua tinggal sebatang tuh. Tenang aja mat, jangan sekarang. Ntar aja bareng, gua malas jalannya. Ntar mampir ke Lucok. Samsu ya, Samsu. Tenang aja, refill gua beliin. Gitu dong kalau sama temen mah. Iya, Rezeki pokoknya mah. Tenang aja lu mah. Lu udah makan? Lah belum, baru pagi doang gua. Ya kalau mau beli ketoprak mah ada sih masih ini. Apa kek gue yang penting mah toprak ya toprak yang namanya traktir mah. Iya, kalau lu mau mah. Lu makan ketoprak yang deket perapatan situ ya? Ah, jangan ah. Itu mah kurang ramah orangnya. Lagi yang layani gua orang laki. Yang sebelah sono yang dekat pangkalan ojek itu. Oh, situ. Iya cewek mat itu mat, makanya cakep mat. Ya udah yuk. Ya udah makanya kalau mau makan nih, gua nganter lu aja, gua mau udah kenyang. Lu kagak makan? Lah kagak gua mah, cuma buat anu doang begitu. Akal laki namanya juga. Lah, kok tukang toprak cewek sih? Ya makanya gua ngunjukin lu. Makanya kalau lu mau makan, gua anterin dono, kita sekalian lidikin begitu mat. Buset. Lu jadi nggak makan lu mah? Ya kagak, kalau ngeliat yang kayak gitu mah gua mah resep aja gitu mat. Hati gua apa dak dikduk begitu mat. Itu nomor cewek, nomor teleponnya udah berapa biji di HP lu? Ada kali udah 23 mah. Ya, diboim. Kan buat hiburan mat. Makanya paket gua duluin mat. Lah kalau paket kagak ada lah mati langka mat gua. Udah ya, keburu hujan ini. Ayo udah nih, lu angin mulu tuh. Yuk. Ayo ayo ayo. Manteon, Manteon.